Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf. Iqnan mirtsaq heusiq arshaq shaq-eu dawqpae paelar-euq nga laer garkawv ghawqmya jeq-anr haw-awr nae siqlar nga lawr. Mirtsaq khoertav tiqjawr-iq maqpyeuf haw-eu jeq pyeuflar, tiqjawr-iq maqpiqtaeq haw-eu jeq piqtaeq lar. Shaq-eu yanq-eu jeq hawr-eu maef-eu shuf-eu jeq, shir-eu nar-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, tserjeq arjeq aqdui-euq tiqjawq gajawq taq-awr nae javluf nga lawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu ghaqdoer ghawqmya-ir doerlar paq-aer ghaeluf nga lawr. Aerkhawf gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer dawqcawq puq mawf mir-a. Aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq heu-anr nae maqdov-ir yawkaq, aqdui maqshir yawkaq, armyav nan yawdaef yadaef-euq law hawrkhawf, bala armyav siq yadaef-eu law hawrkhawf, armyav khof yadaef-eu law hawrkhawf, gardanr coeqni yawdaef daef kar-eu lawr. Aqmeq. Khoerlof durni, gaq-euq nyir deuq-anr heulof bisiq mawf mir-a. Aqduimaf aqkaqzaq deuq, yawqha-euq tsawrjeuq Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq ni naqba tiq dawqpae taq-awr, naqba nyiq Kalizaq pyeuflar-euq deuq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghovshaw nyalarni dawqpae taq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nuima tsaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf maqyaf kale-euq yawkaq, aqyawf aqdui-anr maqsheuqkhof laf le-euq yawkaq, yawqha tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Iqnan heugar OGC laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nymrjir laer pantaq-euq heu, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq gharduq ma lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawqkawq maqnya khawf, kharnya-eu lof-aer birkhawq naeq-eu ma laer noeqtsov taq-euq ma. Teumirnae gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf ghaq caw biflaf gar noeqtmq ma. Yawqha Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngaejawr-aq, yawqha aqcawq-anr maqngaeq naeq nya khawf, yawqha aqcawq-anr maqmaeq maqtsov nya-euq khawf, tiqtiv shaer naeq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr ngaejawr-aq, nawq nae mr-euq khawf, ngaq nae mr-euq khawf, tiqkawv nav-ir Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw mae arlawr. Teumirnae ngamaf Kalizaq armur pawnae-euq mr-eu shar-eu garkawv maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq deuq maqaer, har ghaenya-eu lof-aer birhawq-eu laer janrtaq-euq jeq pyeuf ma arlawr. Khoeruqtaf, OGC-eu hmq-anr nae lafov pawdzer Aqkaq Gospel Service laer tiq hmq par pan le arlawr, group. Group teu hmq-anr khawfni Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar tafler-awr nae, dawqcar deuq maqaer, guiqlanq dawqmaeq-eu maqaer, dawv-anr laf nya mae laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawr. Maeqhu paw aqduimaf yawqha tsawrjeuq gharduq sharnoeq sharsawr nae khavbaev pi ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr lekeuv ngae nan, aqduimaf arpoeq yakhof mae laer dawq-eu dawq bisiq nya mawf nya arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav jawr ngae arpoeq maqza-euq khawf, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv ngae nan arpoeq za mae laer heulof bisiq mawf nya. Teumirnae group heu hmq-anr mawr nae maqngeur nar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur nar khawf guiqlanq dawqmaeq-eu yagaq ngaejawr-aq, like jan nae maqaer, follow jan nae maqaer, share naeq-awr nae maqaer, Miqyaer gar mrcaw naeqlaf-awr laer gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma lawr. Teumirnae aqgar jawrluf-eu aqkaqzaq deuq khawfni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni tiqghaq lof-aer mr kar beur laer Yeqsur Kali tsawrmyanr mov heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf-ur. Aqmeq.